สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Te te veu laˇ leh, aˉ naˬ chi kaꞈ ngaˬ hui geh g'awˬ chehˇ g'awˬ chehˇ laˬ leh awˬ hk'e leh awˬ chawˇ hk'e le hpehꞈ a laˇ leh, teˇ geh bon yehˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ te hpehꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi henˇ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a naˍ lonˉ hpehꞈ a laˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo g'a teh taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve teˇ shiˉ htaꞈ taˍ leh teˇ pawˆ caˉ leh, ngaˬ hui gaˬ la taˍ peuˬ ve Yawˇshuˆ liꞈ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi k'ai le. Yawˇshuˆ liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ maˇ peuˬ le. Cawˬ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, Yawˇshuˆ liꞈ teˇ dawˇ ceh tiˉ kaꞈ teˇ nyi ha pa k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ le. Cawˬ ve awˬ hk'aw yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui a yehˇ a yehˇ yaꞈ k'aw juˇ lehˬ, suhˆ ve chi daꞈ jaˇ, suhˆ cehˬ chi daꞈ jaˇ, iˉ kaˆ chi nyi sha jaˇ k'oˆ chehˇ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ taˇ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ g'uiˇ k'ai leh teˇ tzuhꞈ teˇ tzuhꞈ nyi ve oˇ hk'e le, ngaˬ hui oˇ hk'e te k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shawˍ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaˇ cuˬ shi hk'e le maˇ baˬ laˇ taˍ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui kaˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve pa taw, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ ve liꞈ htaꞈ ca k'oˆ a laˇ law k'o hk'e leh, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh, heh puiˉ hk'aw liꞈ htaꞈ ca k'awꞈ nyi a law k'o, Yawˇshuˆ ve liꞈ leh heh puiˉ hk'aw liꞈ chi teˇ g'aˇ teˇ pawˆ chehˇ ve hk'e le le. Nga nga k'oˆ law k'o, canˇ paˍ hk'e le naˉ, liꞈ chi ve nyiˇ dawˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ ve. Yawˇshuˆ cawˇ k'oˆ law k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ maˇ cawˇ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ cawˇ k'oˆ law, Yawˇshuˆ maˇ cawˇ. Yawˇshuˆ liꞈ maˇ cawˇ ve naˉ, oˇ hk'e le ve canˇ paˍ hk'e le ve liꞈ hpehꞈ ve k'o, liꞈ chi nyiˇ dawˇ a ma te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve le. Heh puiˉ hk'aw liꞈ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ k'oˆ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, ka tiꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, chehˇ tuˬ awˬ pon, g'ai tuˬ awˬ pon, loꞈ e tuˬ awˬ pon, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ ve laˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ paˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw jaˆ hpehˇ leh ca jaˆ nyi leh k'awꞈ la leh 10 g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Poˬ htoˇ ca k'ai tuˬ ve mehˆ oˇ k'ai k'o leh suh ve ceh yoˬ mehˍ. Poˬ htoˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ ve ceh mehˆ neuˬ hk'e ceh maˇ ca heˆ neuˬ k'o, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ paˉ ceꞈ kuˉ hk'e ceh hpehꞈ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve oˇ chehˇ ve chaw pui neˇ lonˉ hk'e le deˇ deˇ ve mehˍ k'oˆ a laˇ ve a pa taw leh, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyi ma luˬ jaˇ leh, kuˬ hawˬ paˇ hawˬ leh, Moˉseˍ ve baˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ca jaˆ nyi paˍ 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e leh maˇ heˆ awˬ coˇ k'ai k'oˆ ve le. Chi hk'e k'oˆ ve a pa taw leh, heh puiˉ hk'aw liꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha nyi ma luˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. A shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e. Chi a pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ paˇ gaˬ la-oˬ ve chi awˬ, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve a pa taw leh, heh puiˉ hk'aw g'a k'awꞈ loꞈ e leh, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve suh peuˬ aˉ taˇ htaˇ, chi teˇ hkui Yawˇshuˆ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma awˬ paˇ lo chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ suhˉ uiˍ tu la uiˍ taˆ la ve teˇ moˍ hpehꞈ ve. Hk'e law k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ chi a ma te leh Yawˇshuˆ liꞈ a caˇ paˍ hk'e le, teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ chehˇ ve le k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ chi maˇ yonˍ ve. Yawˇshuˆ liꞈ awˬ hk'aw yonˍ leh na yuˬ ve le. Chi a pa taw leh maˇ yonˍ ve leh yonˍ ve, Liꞈ hpu chi ve nyiˇ dawˇ chi chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shuˍ ve cawˬ maˇ jaˇ. Aˬ htoꞈ ma te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shuˍ ve cawˬ maˇ jaˇ le. Ngaˬ lehˬ maˇ shuˍ taˍ le. Ngaˬ hui maˇ heˆ, ngaˬ maˇ heˆ dawˇ ve. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ca chiˇ nyi leh, nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ shuˍ law, ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ shuˍ law taˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi a nyi law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shuˍ ve chi hk'aˬ hk'e le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve. G'uiˬsha ka tiꞈ te piˇ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi law k'o, G'uiˬsha chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ lonˉ chi leh Aˍbraˍhanˍ g'uˇ suhˍ peuˬ gaˬ te hpehˇ te leh hehꞈ, chi nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve mehˍ taˆ toˇ aꞈ pfuhˇ toˇ aꞈ G'uiˬsha chi hk'e maˇ k'oˆ k'o, nyi nawˬ te toˇ chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh teˇ nyi k'o, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chehˇ tuˬ ve mehˍ, chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ mehˍ, ngaˬ peꞈ laˇ ve mehˍ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi awˬ mawꞈ k'aw tawˇ hkawˇ ceh te leh Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ a ve le. Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ leh awˇ ha hk'awꞈ hk'a gaˬ awˬ ceˬ te chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve awˬ ceˬ te chehˇ ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tawˆ la ve, maˇ heˆ kaꞈ shiˍ tawˆ la ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve htaꞈ shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e tuˬ ve yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la laˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ ka caˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ la laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ leh g'a loꞈ e cawˇ ve kaꞈ, maˇ g'a loꞈ e leh heh puiˉ hk'aw k'awꞈ caw toˇ leh g'a suh baˬ peuˬ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ heh puiˉ hk'aw suh baˬ ve chaw teˇ g'uiˬ maˇ yonˍ laˇ, yonˍ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ te ve htaꞈ ponˬ tawˆ la ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na leh, yaꞈ hk'aˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e tuˬ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ loꞈ e tuˬ ve yawˇ hui na yuˬ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh maˇ g'a loꞈ e. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ ka, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ mvuhˇmiˬ yawˇ hui htaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ daꞈ la taˆ e ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ e a. Hk'e law k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shuˍ ve k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ e tuˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw, yonˍ ve hk'aw na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui loꞈ e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ gaˬ. Heh puiˉ hk'aw ceh suh baˬ ve. A ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, mawꞈ k'aw k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, liꞈ hkawˇ k'a ve, chiˇ mvuh ve, bon lawˬ ve, tawˇ yaw ve, awˬ lawn ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ k'awꞈ nyi k'o ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ e. A na gaˬ laˇ e maˇ g'aˇ, luˬ ve sheˆ ve gaˬ laˇ e maˇ g'aˇ, awˬ ceˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ k'oˆ laˇ law k'o ngaˬ hui a vuiˇ daꞈ jaˇ. Chi hk'e le ve hk'aw a shaꞈ teꞈ leh suh k'ai ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve awˬ bon g'a ve le. Mehˬ tu maˇ hpehꞈ, oˉ k'oˍ hpehꞈ tuˬ ve, chiˇ paˍ ngaˍ paˍ maˇ hpehꞈ, chiˇ piˇ ngaˍ piˇ paˍ hpehꞈ tuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, caˇ paˍ nawˬ htaꞈ laˬ leh yaꞈ k'aw teˇ caˆ te leh nawˬ htaꞈ ca bawˆ la k'o, suhˍ caˆ nawˬ htaꞈ g'a hpaw e tuˬ ve k'o, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve chaw law k'o. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve law k'o, caˇ paˍ yaꞈ k'aw teˇ caˆ te leh nawˬ htaꞈ ca bawˆ la k'o, suhˍ caˆ pehˇ teˇ pehˇ sha nawˬ g'a hpaw e tuˬ ve le. Oˉ k'oˍ maˇ hpehꞈ, mehˬ tu hpehꞈ tuˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve htaꞈ g'a cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ g'a. Oˇ kaˬ lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ htaˇ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ htawꞈ a yoˬ, ngaˬ maˇ te-oˬ, ngaˬ maˇ k'ai-oˬ le. K'ai k'o ngaˬ luˬ la sheˆ la ngaw k'ai, k'ai k'o ngaˬ ve awˬ meh luˬ ngaw k'ai, k'ai k'o hk'e leh ngaˬ shu hk'ehˇ ngaw ngaw k'ai, k'ai k'o hk'e leh ngaˬ g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ngaw k'ai, k'ai k'o hk'e leh ngaˬ g'a hkeuꞈ jaˇ ngaw ngaw k'ai. Chi pa taw ngaˬ maˇ k'ai-oˬ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh gaˇ ve, Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo gaˬ leh, ngaˬ hui htawnˍ sheˍ ve, htawnˍ ehˉ sheˍ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ i ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ nyi nyi laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi nyi le. Hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ kaꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ hk'a dehꞈ k'ai chehˇ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve a mawˬ laˇ. Mawˬ a laˇ k'o a hpehꞈ gaˇ laˇ. Hpehꞈ gaˇ jaˇ le. A lo, oˇ hk'e le hpehꞈ nyi gaˇ caꞈ htuˇ, oˇ hk'e le k'ai nyi gaˇ caꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ-eˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e peuˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ-eˬ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ paˇ lo gaˬ laˇ-oˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo e cawˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yonˍ maˇ g'a leh, k'awꞈ htawnˍ-e ve pa taw, heh puiˉ hk'aw lo ceh g'a suh baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ ve liꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ suhˉ yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ toˆ k'awꞈ uiˍ la ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bawˆ loꞈ e tuˬ, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chaw kaˬ lo gaˬ la ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, yawˇ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ loꞈ e ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ sho k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ tan tehˆ la tuˬ ve, yawˇ yonˍ ve hk'e le, yonˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shiˍ k'ai sheh k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ tan Yawˇshuˆ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ yeˬ k'ai tuˬ, yonˍ ve oˇ ve hk'e le biˇ la tuˬ hpehꞈ la k'ai g'a tuˬ, hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon Moˉseˍ yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ awˬ to yawˇ geh ga tuˬ ve Yawˇshuˆ htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve hk'e le, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi la kaꞈ, Caˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ htaꞈ ga tuˬ ve awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ ve kanˉ k'awꞈ caˉ te k'ai tuˬ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yawˇ leuˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leuˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi la law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve kanˉ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ teh leh leuˆ yuˬ leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve htaꞈ k'oˆ laˇ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Moˉseˍ suh peuˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ htaꞈ kanˉ awˬ vuiˬ chi teˇ maˬ k'awꞈ teh taˉ piˇ ve, hk'a dehꞈ maˍ piˇ te piˇ leh, Yawˇshuˆ Moˉseˍ te ve, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hk'e le caˉ leh, kanˉ chi ve htaꞈ yawˇ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ leh te k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve kanˉ ceh taˇ k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, nawˬ ngaˬ hui ma awˬ pawˆ e G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ caˉ leh, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ piˇ tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ k'oˆ piˇ tuˬ ve, te tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ. Moˉseˍ yawˇ htaꞈ ga paˍ, yawˇ htaꞈ ga tuˬ ve Yawˇshuˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ yawˇ ve kanˉ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chi ve maˇ mehˉ k'ai leh, hk'a dehꞈ yeˬ k'ai leh, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve biˇ la g'a tuˬ awˬ pon te k'ai tuˬ, ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui awˬ tan tehˆ la tuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ceˬ liˇ ka liˇ hpawˇ hk'a caw caweh pa haˉ cawˬ ve awˬ lawn tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve le. Ceˬ liˇ ka liˇ hpawˇ tawˆ la ve pa haˉ k'oˆ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le te k'o, yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Ngaˬ hui yonˍ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ te k'o awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ oˇ ve chi chaw dawˆ pehˍ laˇ maˇ heˆ. Heˍ kaꞈ taˇ heˍ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh k'oˆ k'o, chi awˬ leuˉ k'oˆ k'o neˇ geh laˬ ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Meh maˍ laˉ Laˍhaˆ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Meh maˍ laˉ Laˍhaˆ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇshuˆ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ hpehˇ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ ca jaˆ nyi tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍhaˆ chi ma geh loꞈ e ve yoˬ. Meh maˍ laˉ yehˬ chi ma geh loꞈ e ve. Chi hk'e le ve awˬ lawn, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ laˇ ve pa taw, lehˬ yawˇ hui ve maꞈ yaˇ hpehˇ laˇ leh, Laˍhaˆ chi htaꞈ ca na la ve yoˬ. Yoˬ laˇ awˬ hkawˇ kaˇ k'oˆ ma, nawˬ geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ laˬ ve k'oˆ ve laˇ. Hk'aˬ le hk'aˬ chehˇ le haˉ yuˬ-a, ngaˬ hui hpehˇ dawˆ pehˍ-a k'oˆ ve le. Laˍhaˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ awˬ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ geh awˬ hk'e chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve chi awˬ hk'e htaˇ maˍ daˇ yoˬ. Ngaˬ geh awˬ chaw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ ve chi awˬ liˇ yoˬ. Yoˬ, nawˬ hui k'oˆ ve hk'e le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ laˬ-oˬ ve hehˉ. Laˬ-oˬ law k'o, laˬ-oˬ k'awꞈ k'ai ve k'o, ngaˬ geh chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ chi hk'e le ve chaw leh tehꞈ, laꞈ haˆ chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve k'o, maꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ yawˇ laˬ leh tawˆ yoˬ. Hk'a ca g'aꞈ yuˬ a nyi, oˇ iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ gaˬ laˇ k'o kaꞈ g'aꞈ mi naˬ k'ai maˇ maw sheˍ. Hk'e k'oˆ piˇ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw laꞈ haˆ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Chaw jaˆ chi ve nyiˇ g'aˇ cawˇ yawˇ ve yehˬ hk'oˆ faˉ ve le. Hk'e k'o yawˇ heˍ ve, maꞈ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ heˍ piˇ ve, k'ai-oˬ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ heˍ piˇ ve k'o, chi hk'e k'oˆ heˍ piˇ ve a kaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi la k'o, Raˍhaˆ lehˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ pi lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve k'o, hk'e chaw heˍ paˍ teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te leh yonˍ ve chaw awˬ hk'aw ca k'awꞈ chehˇ la g'a hpehꞈ sheˍ ve le. Laˍhaˆ chi ve tawˇ yaw piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ tawˇ yaw piˇ ve chi ngaˬ hui k'awꞈ e leh Liꞈ hpu chi ca k'awꞈ g'a nyi law k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ mawˬ la tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le, Laˍhaˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ hkawˇ na sheˍ. Nawˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la leh anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍriˆhkoˇ venˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve chaw awˬ hk'aw, nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve, yaꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ cehˇ kaꞈ maˇ cawˬ kawˆ jaˇ-oˬ ve, piˇ paˍ hk'e hpehꞈ-oˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ htaꞈ cehˇ taˇ dawˆ pehˍ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ huiˉ ma ponˬ laˇ g'a hk'e le, teˇ nyi nawˬ hui chaw kaˬ lo loꞈ la laˇ leh, nawˬ hui piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ loꞈ la laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ mehˍ. Laˍhaˆ chi awˬ hk'e leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha maˇ yonˍ ve awˬ yanˇ, yawˇ chaw G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve tehꞈ yawˇ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha chi yawˇ haꞈ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha chi yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yonˍ ve oˇ ve hk'aw yawˇ te tawˆ la ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ji ve nyiˇ g'aˇ faˉ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ maꞈ yaˇ heˍ piˇ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ jawˇmawˇ htaꞈ heˍ chehˇ ve naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ g'aˇ chi G'uiˬsha ve chaw chi faˉ leh, chi hk'e te ve htaꞈ pa taw leh yawˇ G'uiˬsha haꞈ yonˍ leh, chi ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ, chi ve awˬ hk'e liꞈ guiˇ chi hk'e hk'e ca te laˬ ve maˇ heˆ tehꞈ yawˇ chi hk'e te yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ ya leh G'uiˬsha ve chaw yawˇ naˬ taweh te maˇ leh yawˇ ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ leh ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bawˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve yehˬ miˉ awˬ hk'aw lo g'oꞈ hkeh caˇ nyiˉ ve hpa nyiˉ ve hk'a dehꞈ hpeh teu a laˇ. Nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi hk'a peu-eˬ nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ kuˬ teh taꞈ. Yehˬ hk'aw chehˇ ve hpa nyiˉ hpeh laˇ ve yehˬ chi awˬ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laꞈ sheh chiˇ leh maˇ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ chi ve awˬ baˬ paˇ awˬ tawˆ e-oˬ law k'o, ca dawˆ pehˍ puiˉ ca chaw pehˍ puiˉ kaꞈ nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ yaꞈ, nawˬ hui yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ hk'aw chehˇ ve ngaˬ hui g'a tiˉ pehˍ chehˇ law k'o ngaˬ hui yaꞈ ve, ngaˬ hui awˬ vuiˬ yuˬ a, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui te yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, ka tiꞈ chi hk'e piˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yeˍriˆhkoˇ venˇ bawˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hpa nyiˉ hpeh ve yehˬ, Laˍhaˆ ve yehˬ ponˬ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Taˇ leuˆ piˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e shaˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ anˇ tuˬ te ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ dawˆ pehˍ ve teˇ haˉ G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ ve yehˬ miˉ hk'aw yawˬ ehˉ awˬ suhˍ yehˬ miˉ tehꞈ nyiˉ suhˍ nyiˉ hk'a dehꞈ shehˆ a taꞈ. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ heˆ, nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve, nawˬ htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ nyi Laˍhaˆ chi htaꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˇ chi nyiˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ ve yehˬ miˉ htaꞈ hpa nyiˉ hpeh tiꞈ a laˇ, hpeh deu a laˇ. Chi ve teˇ yehˬ k'o ngaˬ ponˬ laˇ, ngaˬ hui ponˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ piˇ a ve. Laˍhaˆ chi awˬ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, heˍ ve htaꞈ pa taw leh, yonˍ ve chaw hk'aw laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw loꞈ e g'a ve maˇ heˆ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ 11 awˬ hk'aw, Laˍhaˆ chi awˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha teuˉ la ve, G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha ve chaw yoˬ tehꞈ yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ yonˍ ve hk'e le yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh Laˍhaˆ chi g'a ponˬ ve k'o, leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ ve awˬ pi lonˉ laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw kaꞈ ca k'awꞈ cawˬ la sheˍ ve. Laˍhaˆ chi teˇ g'aˇ leh meh maˍ laˇ chi yawˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ e leh k'awꞈ ca nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yonˍ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ anˇ tuˬ 10 ceuˬ tehꞈ ma te leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw yawˇ hui shiˍ tawˆ la ve, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ nyiˇ hkuˇ te ve laˇ leh shiˍ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo e tuˬ ve awˬ paˇ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ leh pa haˉ mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve anˇ tuˬ chi ma ma te laˇ ve chi htaꞈ hk'e leh, yawˇ hui awˬ pon teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ, awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi hk'aw e te ve le, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw hk'a peu-eˬ le, heh puiˉ hk'aw lo ceh suh tcuh ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha anˇ tuˬ chi ma ma te maˍ leh awˬ heˆ chi taw taw maˍ piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo yonˍ g'a ve yonˍ yeˬ ve nyi ma maˇ cawˬ ve pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a loꞈ-e. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma htaꞈ sheh yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yeˬ chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve a loˍ awˬ mehˆ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ chehˇ g'a tuˬ chi a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Yonˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, anˇ tuˬ awˬ heˆ htaꞈ pa taw leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ ca nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma hkanˍ tawˆ ve teˇ g'aˇ htaˇ, Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma teˇ pawˆ tiˉ iˉ kaˆ fiˍ ve, iˉ kaˆ fiˍ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi nyi ve laˇ tsuhˇ g'aꞈ hpaˍ tawˆ la ve hk'e, yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ve teˇ moˍ chi Yawˇdaꞈ g'uiˬ ma hkanˍ leh cawˇ paˇ tawˆ e peuˬ ve. K'awꞈ hkuˇ iˉ kaˆ hk'aw hkui peˍ naˆ keu g'a ve teˇ htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve teˇ pawˆ tiˉ fiˍ sheˍ ve k'o, chi ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e mehˆ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon taˇ k'oˍ taˆ paˍ hkui sheh iˉ kaˆ hk'aw naˆ keu leh, nawˉ awˬ na teˇ taw hk'aw teˇ maˬ paˇ leh, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ tsuhˇ leh, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ teuˇ leh, iˉ kaˆ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ pa sheˍ ve k'o, oˇ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ tehˬ tehˬ Liꞈ hpu hk'aw k'o chi hk'e maˇ heˆ a. Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. K'awꞈ hkuˇ hkui sheh iˉ kaˆ hk'aw naˆ keu ve teˇ htaˇ, iˉ kaˆ awˬ na hpawˇ yaꞈ la chehˇ ve chi teˇ pawˆ tiˉ, oˇ ve ti mi tehˇ hk'e le, awˬ na pawˆ teuˇ taˆ e ve k'oˆ ve mehˍ le. Teuˇ taˆ e ve nawˉ awˬ hk'e le teuˇ taˆ e ve k'o, awˬ na pawˆ yaꞈ la chehˇ ve chi awˬ maˇ yaꞈ ve, oˇ hk'e le k'oˆ ve mehˍ. Anˇ tuˬ ve awˬ heˆ le. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ chi hk'e te piˇ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, iˉ kaˆ awˬ hk'aw ve haˉ pui shiˍ g'awˆ, iˉ kaˆ hk'aw cawˬ haˉ pui shiˍ g'awˆ tawˆ la leh hpoˆ aꞈ k'oˆ cuˇ yawˇ chehˇ kuiˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh hpoˆ k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh hpoˆ k'oˆ ve le. Hpoˆ aꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi awˬ hk'e leh, chaw mawˇ awˬ pon k'o dawˇ nawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tawˆ sheh tawˆ la ve iˉ kaˆ chi htaꞈ kaꞈ guˇ chaweh te tawˆ la g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ nehˆ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui geh lo chehˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve law tehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon haˉ pui shiˍ g'awˆ hpoˆ tcuh ve k'o, yaˇ nehˬ yaˇ nu awˬ pon law k'o, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e haˉ pui shiˍ ca g'awˆ hpoˆ toˇ leh ngaˬ pa ngaˬ e nawˬ hui meh chehˇ taˍ ve laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ k'o nawˬ k'oˆ maˍ piˇ, aˬ htoꞈ ma te haˉ pui shiˍ chi g'awˆ hpoˆ le. G'uiˬsha sheh yuˬ leh G'uiˬsha anˇ tuˬ te laˇ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh chi taw taw kanˇ paˆ cawˬ ve mehˍ tehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ k'o, chi pa taw leh, yonˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ca nyi nyi lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yonˍ ve chi G'uiˬsha anˇ tuˬ awˬ heˆ te laˇ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ chi a yiˉ uiˍ ve law tehꞈ, Yawˇshuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ htaˇ, maˇ g'a bawˆ e sheˍ htaˇ g'uˇ suhˍ, yaˇ nehˬ yaˇ nu 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hawˉ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ guiˬ meuˇ maˇ shoˍ sheˍ ve pa taw, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, yonˍ ve awˬ heˆ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ law k'o, yonˍ ve awˬ heˆ oˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ law k'o, nawˬ haꞈ yuˬ ve oˇ ve awˬ heˆ chi beuꞈ teˇ ceuˬ nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ g'a te chehˇ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ heˆ oˇ ve tawˆ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ htaˇ, oˇ shu iˉ kaˆ chi hk'e te tuˬ tcuh laˇ ve pa taw leh ngaˬ chi hk'e ceh iˉ kaˆ ca tuˬ keu piˇ ve awˬ liˇ biˇ tuˬ ve, ngaˬ pa ngaˬ e tuˬ k'oˆ laˇ leh ngaˬ ca tuˬ keu piˇ ve ceh maˇ heˆ. Iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ heˆ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ maˇ toˇ mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ maˇ k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ ve k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ a ve k'oˆ kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw oˇ maˇ tuˬ htaˇ kehˉ k'awꞈ jaˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o awˬ hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ law k'o, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw peˬ la pa la tuˬ ve cawˇ caˇ leh te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ maˇ na ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ hpfuhˆ leh, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve awˬ liˇ awˬ hiˆ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve mvuhˇmiˬ venˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a bawˆ loꞈ e ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ heˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ. Chi ve awˬ hk'aw k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yawˇshuˆ yawˇ taˇ hkui ca to nyi chehˇ ve teˇ htaˇ, aˉ htaw ka leh maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ huˉ a ve yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ laˇ, maˇ heˆ leh nawˬ chaw daꞈ laˇ. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve maꞈ poˍ tehꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ G'uiˬsha ve maꞈ poˍ yoˬ law k'o, nawˬ ve maꞈ poˍ aˉ yaˇ, nawˬ ve kanˉ chi ngaˬ keu laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ yawˇ chi hk'e te lawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw leh, maꞈ poˍ chi hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ teˇ hkui nawˬ chehˇ a kuiˬ awˬ ti chi daꞈ kehˬ jaˇ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ k'oˆ leh Yawˇshuˆ hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh, oˇ kaˬ lo hkui tcuhˉ tehꞈ oˉ k'oˍ pui leh awˬ bon piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e ve a pa taw leh Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˬ ve, awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve, G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve pa taw G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve k'oˆ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'a nyi. Hk'aˬ hk'e te na yuˬ ve le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ laˇ venˇ lonˉ chu cawˬ ve maꞈ bawˆ k'oˆ ve chi awˬ poˍ htoˇ aˉ hteˇ aˉ htaw ka naˆ ca leh awˬ hk'aw lo cawˇ, laˇ venˇ aꞈ bawˆ paˆ leh awˬ hk'aw chehˇ ve chaw aꞈ bawˆ tuˬ ve te cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw shawˍ leh teˇ nyi ve teˇ caw teˇ caw cawˇ laˇ venˇ aꞈ ca juˇ caw ve k'oˆ ve, nawˬ ca dawˇ nyi maꞈ te leh hk'e shu maꞈ oˇ ve taꞈ jaˇ ca juˇ caw ve hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca mawˬ jaw le. Suh ve ceh yoˬ a. Teˇ kaꞈ G'uiˬsha te k'oˆ ve a pa taw leh Yawˇshuˆ chi te ve k'o, chi ve chi awˬ hk'e leh awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh, G'uiˬsha yonˍ ve awˬ heˆ te tawˆ la ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ chehˇ ve awˬ heˆ k'o, chi hk'e ve a pa taw leh Yawˇshuˆ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ aꞈ ca juˇ caw-e k'oˆ piˇ ve chi, k'ai leh ca juˇ caw-e tehꞈ tehꞈ ve k'o, htaꞈ tuˬ k'o teˇ hk'e kaꞈ laˇ venˇ aꞈ maˇ dawˆ mehˍ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ suhˍ caw juˇ caw leh kuˬ heuˆ la teˇ htaˇ laˇ venˇ paˆ ce ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te ve a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, g'uiˬ yawˬ lawꞈ lawꞈ-e, k'oˆ guiˇ lawꞈ lawꞈ-e, hpaˍ maˉ lawꞈ lawꞈ-e ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ awˬ heˆ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve a pa taw leh, chi a pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yaꞈ yehˉ teˇ g'aˇ awˬ pa awˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh chi hk'e na yuˬ leh yonˍ a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui yonˍ yeˬ ve g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ-e g'a tuˬ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui yonˍ ve chi htaꞈ caˉ k'ai g'a tuˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ tuˬ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ, yonˍ ve a pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw awˬ shiˉ awˬ ka g'a caˇ tuˬ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh te chehˇ le. Ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, teꞈ chiˉ maˇ te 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 chehˇ a laˇ. Ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ceh te taˍ k'oˆ ve laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peun daꞈ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ ve a loˍ, nawˬ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve, nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ laˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ yonˍ g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leuˉ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ pon laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve teˇ ceuˬ le le nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ bon k'awꞈ te hk'awꞈ la puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh puiˉ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.